Sangti kang hunon anta ing ton telang. Ajobang ta porpa hinilute. Sangti ke pon atrak cedengron. Hum thongke ba nerkep asang tia motor. Nagalen anat ke parje phan kabor i. News 24 Karbi Anglong sting operation. Adim East Division angkang Lahori Janalong Ajo Porpahini Kedamtang ni paing korai siarni Ajo Porpahini apor malok Ajo bangka sangti kang hu inton telang po arjulong si nilitum News 24 Karbi Anglong apherangke adi malongan humridam bangsok ke humridam mahut haladak driver mate truck kate bara tumphan karju pen ke thak ahut nangace than ke hala bangso por hut tipi chalan tabe permit tabe api tu forest asai kya toma phan thansi asang ti padam longle detsi a motor mate asang ti pen pasang versi arona teng pen akenang sor alu paselam bompo lapente arona lo abeti ke bangso sang ti papon longle lo pusi iskar Banglong bir officer Chandra Singh Kro lapente ACF Proholat Kro lapente Longki Killing Forestar 1 ahin pen Firangke karjo hut thandun Bangsolam Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang a hukum lo pusi Firangke karjo hut thandun thu Arjume melam Karbi Anglong alo kenang sot ason anta panghu pon bom pema sonsi along kanghu ihin koila kanghu ihin phengpi kanghu ihin sangti kanghu lok pema Karbi Anglong akhia dat kacira unji phan ajakong aveluma mate cirayun eluma serang long adim kopilo ke paman po kang huolong ritong peman rong paman lason si kang hu cihungrong pulute Karbi Anglong Autonomous Council atum kamat hadun cedjio phansi kimeji puse ongdong arara tumpen ninje thu News Desk Report News 24 Karbi Anglong